Bob sy'n yma ac dwi yn ôl yn chwarae Minecraft. Ond yn y fideo dwytha nes I chwarae Forza, ond dwi'n ôl efo Minecraft yn y fideo. Ond yn y fideo nes I fydd yn chwarae Forza. So, dwi wedi penderfynu I neud chydig o'r tŷ, a wedyn os da ni wedi digon amser ar y diwadd, mynd I gloddio. Wan, mynd yn anodd ar ni eisiau neud i'r carpad a dydym yn mynd ar hyd am y so beidiwch edrych. Oce ta, rwan mae'n eisiau as mewn lot house. So, beth am ddechrau? 2. Digon yn gwneud 1 carpad. Lle mae'r llwyd. Dwi'n meddwl o'n I anna melyn fyd. Lle mae'r blodau I gyd? Na I wneud hynna. Hwnna. Lle mae nhw? Oes o un dafod arall? Na. Iawn, dwi anna'n crafftio carpedi, dwi'n mynd siŵr lle mae carpedi, ond na I ffeintio fo, yn rhaid sydyn, melyn 2, mynd 6, yn cael 3 fanna, so, 1, hwnna, dwi wedi gorffen o'r hynny felly, so dwi wedi gorffen o'r hwnna, sgyn I mond ein. Os dwi'n crafftio unwaith eto byddai efo fo, so hapus am hynna. Please tyfu, iawn ta, fe'n o fi. Bobyddag. Oce. Voila. Hello. Please, rho 2 I fi. Dwi'n begian I chdi. Chdi ydi'r met gorau yn y byd. Diolch wasi. Tap ar y ysgwydd I chdi. Da iawn. Oce. Carpad 3 fanna. Mynd ymlaen I fama. Yeah. Dwi'n dyn ba. Yeah, potatoes. Okay, that's about much. Dwi wedi gorffen ystafell wely. Ag pam nes I ddim meddwl am hynna gynt, rwy'n gallu credu beth. Take it back, I need to take back. Ooh, hello. Ia, ni efo bwyd. So, bia ni eisiau crafftio hwnna. Ia. Sgyn I ddigon oes. Rhaid hynna fanna. La. So, fanna pam dwi wedi gorffen mewnio. Fanna bydd o. Fanna bydd stwff. Da fi. So, ia, dwi'n meddwl bod fi'n barod I fynd. Dwi am wneud lot o pickaxes bar. Stone pickaxes bar. Yeah. Fanna. No. 1, 2, sgyn I dwi'n just am cael chydig o goed, torri'n rei lawr, ac wedyn byddai'n barod I fynd.
La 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 la. Yeah, please, can I lot o bren? Dwi'n di weld faint mae hyn yn neud 55 rhyw 2 stac I 3 stac. Dwi'n bo, ella byddai'n neud hynna yn y fideo nesa. Ond yn y fideo nesa dwi wedi methu bren. Do. Naughty cuddiad wrtha fi. Dwi am dyfrifo di. Dwi just am dy dorri di lawr. Ok, mynd bach yn weird. Faint efo rwan? 39 stac a 29. Ok. 55. Mae'n bach yn odd yna. Herwydd, pam ydw I... Oops. Ok, wait. Pam ydw i'n mynd I fyny fan? Dwi'n edrych allwar I fyny. Mae'n fatha bod fi'n bita nhw. Blob. Ok. Sgyn I siar glo oes. Fi'n wneud chydig o bren efo reinio. Fanna mewn I fanna. Maint o hwnna. Ok. Pum deg dau yn digon. Sgyn i'n digon o glo. Dim digon o glo sgyn I. Ok. Dwi'n mynd ymlaen I... Ie, dwi'n meddwl nes I weld ogof o fama o blaen. Lle ma... O ie, fan'na ti. Wow, hela. Helo, heiarn yn barod. Heiarn. Hwn. Maliawyr. O, pan dwi'n di maliawyr. Ie, dwi'n licio meinio. Dwi'n licio mynd I gloddio a fydd ar yma'n excited, ond dwi'n licio pan dwi'n cael y lladd gan zombi neu disg mewn I lafa. A dwi'n gobeithio neith hynna ddim digwydd I fi. Risky whisky dwi'n na. Be? Wow. Arna fi. Nes i'n byd eich. O, do, rwan. Ti'n gofyn amdani o, ti isio yw. Ti'n fi wacio chdi'n gwyna, boys? Ok, mae'n dywyll lawr fanna. A dwi... O ia, ni efo bon arno. O, na, sabach, mae di byd oed. Oh my god, oh my god, oh my na, oh na. Ok, mae boi ma'n gofyn amdani rwan. Ti'n gofyn amdani wyt? Wyt ti eisiau wyt? O, mae'na creeper yn rownd y fam ar ola. Ag skeleton. Na paid a lladdu. Ok, dyna mae'n dechrau da. Neu hwnna. Aha, ti'n gallu dod ffwrna rwan. Ac ti'n yn gallu dod. Ok, dwi just am gadael lle...
fama i colonna fi cael mynd i fyny. Mae'n 5 munud gen i ar ôl yn y fideo yma na Spanish, so fe rhaid i fi wneud y fwyaf. A honni, dwi yn yr fideo nesaf byddai dal yn yr ogof yma, a wedyn, dyna pam, dwi wedi dod y steg do. Dwi wedi dod â steg, so dwi'n gallu gorffen nymnyms. Ond yn ffodus i wedi rhaid allan amser yn y fideo yma, a mae rhaid i fi fynd, so byddai'n ôl yn y fideo nesaf efo mwy